Sawir musyawarah nggih bahas niki kula di kongkon ngomong masalah salafiyah niki. Pondok pesantren salafiyah. Dugi kata salaf. Jadi salafiyah sing pertama kula matur wujud tafaulan. Wujud tafaulan niku pengarep-ngarep nggih, pengarep-ngarep. Muga-muga santri-santri sing sekolah, santri-santri sing mondok ten pondok pesantren salafiyah niki nggadahi ruh, nggadahi ati-ati sing kaya atinipun para salafus sholih. Niki sing pertama. Niki santri-santri ben ngerti niku sing turu mawon bendina dikamplengi kalih bapak niku ben ngerti. Sinten salafus sholih niku maka kita kedah paham sakbadane Kanjeng Nabi menika erane para sahabat. Sak sampune erane para sahabat niki dereng wonten penulisan-penulisan merga Kanjeng Nabi piyambak tesih nglarang. Zamane sahabat niki Quran nembe dicetak kalih Sayyidina Utsman bin Affan 6 Quran. Jadi proses pembukuan Al-Quran itu beda konteksnya. Ketika zamannya Sayyidina Abu Bakar, Quran mulai ditulis karena pasca perang kalian Musailamah Al-Kadzab, menika penghafal-penghafal Quran kathah ingkang sedo. Akhirnya Sayyidina Umar merekomendasikan untuk segera menulis Al-Quran. Ketika zamannya Sayyidina Utsman, penulisan Al-Quran ini konteksnya beda. Karena Islam sudah mulai meluas, cara membacanya sudah berbeda. Maka atas usul salah satu sahabat, Quran kudu dibukukan. Kalau tidak dibukukan nanti ucapannya akan menjadi berbeda-beda. Ada yang mengatakan Alhamdulillah, ada yang mengatakan Alhamdulillah. Tulisannya pakai kaf, kali pakai kha. Nah dari situ akhirnya Utsman bin Affan fokus masa kepemimpinannya untuk membukukan Al-Quran. Maka dari segi posisi tarikh, posisi Sayyidina Utsman bin Affan menika khalifah yang paling gagal dalam urusan pemerintah. Amargi Utsman bin Affan fokus kalih pembukuan Al-Quran, sehingga ketika daleme Sayyidina Utsman bin Affan itu sudah dikepung oleh orang-orang Quraisy, Sayyidina Utsman bin Affan masih dalam kondisi diskusi dengan beberapa sahabat tentang penulisan Al-Quran. Dan bahkan ketika Sayyidina Utsman bin Affan dipenggal kepalanya atau ditusuk, darahnya itu muncrat ke suhuf atau ke mushaf Al-Quran. Maka dalam tradisi ulama-ulama salaf, nulis pakai pena merah itu dilarang. Tapi khusus dalam Al-Quran ada tulisan warna merah untuk nostalgia ketika Quran itu dibukukan, darahnya Sayyidina Utsman bin Affan menika muncrat wonten mushaf Al-Quran. Maka kalimat wal yatalataf menika tulisannya abang napa ijo? Mboten iki mboten ngomong partai, mboten niki pemilu bahaya. Tetap tulisannya warna abang. Ini untuk nostalgia karena petikan darahnya Sayyidina Utsman bin Affan menika sampai teko mushaf. Nah, niki kedah paham kersane mboten salah persepsi. Maka kula ningali ten sosial media nembe-nembe niki lucu. Bid'ah, hukume bid'ah. Bid'ah mesti dolalah, dolalah mesti neraka. Ora ana ajarane bar maca Quran niku Qurane diambung. Ya mesti ra ana, Pak. Wong zamane Kanjeng Nabi urung dadi mushaf. Niki penting kula aturaken minimal ngertos sejarah sekedhik. Begitu zamannya sahabat, Quran baru terbentuk 6. Terus diterusnya zamannya tabi'in. Tabi'in sudah mulai penulisan hadis, dilarang. Engko lek hadis dikumpulke
Orang enggan membaca Al-Quran lebih condong kepada membaca hadis, maka penulisan-penulisan dilarang. Maka tabi'in sampai dugi tabi'in sampai dugi salafus sholih, daya ingatnya luar biasa. Jenengan pirsa masyhur mubalek kata sing ngendikan Imam Syafi'i niku lek ngaji kitabe sing separo ditutup mergo fokus maca sing sebelah. Mergo lek kitabe loro-lorone dibuka maca kene melok apal. Lek miyos tindak ten masjid kupinge disumpeli. Mergo swara-swara sing dimireng niku saged ngganggu apalane Imam Syafi'i. Mergo apa sing durungane dadi hafal. Daya ingatnya luar biasa. Karena apa? Karena tidak diperbolehkannya penulisan-penulisan. Baru kemudian nanti zamannya Abbasiyah ada tragedi besar ketika Sultan Al-Ma'mun menika menerjemahkan kitab-kitab dari Yunani, kemudian ulama merasa terpanggil, kemudian hadis-hadisnya diurai kembali, kemudian ada penulisan-penulisan dan terjadi sebuah kitab. Motoriknya nggih Imam Bukhari dengan Sahih Bukharinya yang masyhur. Jenengan pirsa dadi sampai teko zamane salafus sholih nggih, 4 salafus sholih yang paling mentereng ya menika Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Yang ulama salafus sholih ini dibatasi yang tahun kelahirannya hanya sampai 200 Hijriah. Orang yang kelahirannya di atas 200 Hijriah memiliki kealiman setara dengan 4 salafus sholih ini tidak bisa dikatakan sebagai salafus sholih. Ulama ngoten mawon. Karena sudah ada tragedi besar politik pada waktu itu. Lah, salafiyah kula matur ten ngajeng wau tafaulan berhajat muga-muga santri anak sing ngaji wonten pondok pesantren salafiyah ini memiliki ketawaduan, memiliki nilai-nilai akhlak kados akhlakipun salafus sholih. Jadi lek tiyang mengambil kata salafiyah yang sifatnya tafaulan kepada para ulama salafus sholih niki, maka pondok modern pun boleh menggunakan kalimat pondok pesantren salafiyah. Paham nggih dugi mriki nggih? Ben ngerti salafiyah niku maknane napa. Karena sebagai seorang murabbi, Romo Kyai Zudi Tafsir pasti menginginkan santri-santrinya memiliki ketawaduan, akhlak-akhlak kados akhlakipun para salafus sholih sing akeh tirakate, akeh zuhute, lek ngapalne nggih der ngoten niku pengene. Ya walhasil ya wong alfiyah wae ya ora apal-apal. Karepe ngono. Dari segi salafiyah sing maknane napa tafaulan. Sing nomor kali salafiyah maknane mboten sing ten mriku. Yang pertama tetap kita pakai muga-muga wong jenenge berharap muga-muga niku tetap bagian dari doa kita. Salafiyah ingkang nomor kalih nggih menika salafiyah yang kontekstual, kurikulum pembahasannya ada di Kutubut Turos, kitab-kitab kuning karya ulama-ulama salafus sholih. Tadi kados jenengan pirsa tahun pinten Imam Ghazali lahir, tahun pinten Ibnu Athaillah As-Sakandari lahir. Sing sampai saat ini kitabnya taksih diji asli, tidak ada tambahan kecuali sarahnya, matanya masih asli, disinau kali para santri. Apakah kemudian salafiyah berhenti di situ? Jelas mboten. Dari kaidah ilmu fikih, dari kaidah ilmu bahasanya para tasawuf, para sufi jelas berkembang. Kemudian diterjemahkan bahasa Indonesia ya jelas berkembang adoh. Kita ambil satu contoh dalam ilmu fikih niki sing kula maksud santri-santri kudu paham ten mriki terus gek entang tangi. Makna salafiyah ingkang nomor kalih nggih menika kurikulumnya berdasarkan kepada Kutubut Turos karya ulama-ulama salafus sholih. Yang jelas pada waktu itu kita urutkan dari syariat contoh sholat.
Sholat boleh dijamak ketika sudah mencapai sekian farsak. Tidak mungkin santri-santri kita lepas di masyarakat kemudian mengatakan wong oleh jamak sholat lek wis sakmene farsak. Maka kemudian mereka pasti harus bersinggungan dengan ulama-ulama kholaf utawa ulama-ulama modern. Disederhanakan menjadi syarat sahnya sholat jamak itu kalau sudah 81 sampai 89 km. Berikutnya zakat. Zakat ini ukurannya 1 mud, 1. Intinya ukurannya ukuran fikih pada zaman itu. Yang ketika diterapkan hari ini sudah menjadi zakat fitrah 2,8, 2,5, 3 kilo. Sudah menggunakan ilmu-ilmu modern atau ilmu-ilmu yang keluar dari terjemahan dari makna aslinya Kutubut Turos. Haji nggih ngoten, haji wonten 3, ifrad, tamattu, qiron. Padahal Kanjeng Nabi piyambak hajine namung ping pisan, ora mungkin telu-telune Kanjeng Nabi nglampahi. Lah, maksud kula matur wonten majelis menika, santri-santri kudu tangi. Karena tugas kalian double. Sakwise kowe ngerti inti asline ilmu, turunan dugi Quran hadis nggih menika tulisan para ulama salafus sholih, kemudian jenengan ora oleh berhenti di situ. Kalian harus bisa menggabungkan antara teks aslinya kitab kuning dengan ilmu-ilmu yang berada sekarang ini. Maka lek ditekoni wong bocah-bocah salaf niki urung rampung ketika dhek selesai mondok. Dan itu banyak sekali. Alhamdulillah maka ten mriki menika wonten diparingi SK kalih Pak Menteri Agama Mahat Ali yang di situ fokus kangge tahkasus, kangge pendalaman. Mboten bingung niku pripun. Nggih, ten fikih niku mboten wonten ingkang namine gugat cerai. Wontene kulu. Dugi ilmu negarane awake dhewe, wong wedok menggugat cerai laki-lakinya boleh. Diwadahi dalam kompilasi hukum Islam dadine gugat cerai. Dan masih banyak hukum-hukum ingkang sanese. Dari sini kula matur, santri-santri salafiyah kudu tangi, ora mung oleh gawe label salafiyah, tapi kowe kudu ngerti makna asli kitabe yang kemudian dikombinasikan dengan ilmu-ilmu modern saat ini. Lek kowe ora gelem kerja double, maka ilmumu dianggap kuno oleh masyarakat kita. Ini kersane difahami bahwasanya makna salafiyah bukan berarti berhenti pada konteks di mana santri mempelajari kitab-kitab kuning karya ulama-ulama salafus sholih. Tapi setelah mereka faham, setelah mereka menguasai ilmu aslinya, kemudian mereka harus bisa mengkombinasikan dengan ilmu-ilmu modern saat ini, di mana masyarakat hari ini sudah mulai meninggalkan ilmu aslinya, kemudian sudah mulai bergeser kepada ilmu-ilmu buatan setelahnya tanpa mengetahui ilmu aslinya. Laten mriki niki baru kelihatan mana yang salafiyah dan mana yang kholafiyah. Dadi lek sinau sing modern tok ya apik. Tapi ya kurang karena teks aslinya tidak dapat. Sing sinau sing salafiyah tok ya apik, tapi lek tidak mengikuti dengan perkembangan zaman ya mesti ketinggalan. Apalagi ilmu-ilmu teks asli kitab kuning itu diwadahi dalam hukum positif sekarang dalam kompilasi hukum Islam. Munakahat, waris, wakaf, ekonomi syariah. Jadi lek mung kowe maca kitab kuning tok tanpa kemudian ada diskusi-diskusi lewat sawir sebulan sekali, kemudian ada materi-materi Mahat Ali, kalian pasti tertinggal. Yang kedua, kagum para jamaah wali santri sedaya. Akhirnya dari sini panjenengan pirsa betapa beratnya posisi santri-santri salafiyah ini yang harus menggabungkan teks asli dari karya para ulama salafus sholih turunan dari Quran dan hadis, yang kemudian mereka harus mengkombinasikan dengan ilmu-ilmu yang sesuai dengan tradisi masyarakat modern saat ini.
Intinya anak-anak panjenengan, putra panjenengan kerja 2 kali. Lek ngalim yo ngalim tenan, lek jebluk yo panas tenan awake. Mergo kerjane sekolahe uteke mikire double. Lah niki yang hari ini pondok-pondok seperti ini kurang diminati oleh masyarakat. Dari situ kemudian pondok pesantren Salafiyah berbenah. Lah berbenah kados dipun ngendikane masyayikh takeran kalau wingi niku. Cerita-cerita para masyayikh, Pak Imam Mursyid ora seneng lek cah nom iki mung ngluthuk. Mung akeh wiridane, cah nom ya kudu ngenggoni nome. Tanpa disadari Salafiyah sudah berkembang dengan sendirinya. Pendidikan yang berlatar belakang Salafiyah sekarang sudah mulai diwadahi oleh negara. Tadi jenengan saat niki Pak Do kula matur niki jenengan punya peta pendidikan yang jelas. Kalau anak-anak kita arahkan menjadi orang-orang yang faham hukum Islam, yang meninggalkan teks aslinya, sudah pasti nantinya juga peluang untuk keblinger ini tinggi. Tapi kalau anak-anak kita arahkan untuk memahami kutubut turos tanpa mengetahui ilmu-ilmu modern kita hari ini, juga akan menjadi anak-anak yang terbelakang. Maksud kula pindah malih kula matur, bagaimana susahnya para asatid, bagaimana susahnya santri-santri putra-putra panjenengan yang sekarang berada di pondok pesantren Salafiyah, karena mereka harus kerja 2 kali, masih dituntut hafalan-hafalan ilmu alatnya. Yang hari ini dugi ilmu alat mawon, yang hari ini sudah dalam tanda kutip dibajak oleh beberapa pondok-pondok yang melegitimasi pondoknya pokoknya kudu iso bahasa Arab. Ya kita tahu Gontor, keluar dari Gontor bahasa Arabnya ngewes, bahasa Inggrisnya pinter. Ya karena mereka disetel dalam suatu asrama, dalam satu komunitas yang tidak boleh bicara selain menggunakan bahasa Arab, bahasa Inggris. Yang kemudian ketika di masyarakat kita sudah terlanjur takjub dengan pemandangan seperti itu, tanpa mengetahui asal usul ilmu aslinya. Nah, ilmu-ilmu aslinya berada di pesantren-pesantren Salafiyah seperti ini. Belum lagi hukum-hukumnya. Jadi ini kurang menarik, tapi jenengan kudu paham niki. Karena hari ini banyak orang yang mendeklarasikan dirinya pondok pesantren Salafiyah, tapi tidak tahu kemana arahnya Salafiyahnya. Lah, santri-santri sendiri baik sebagai sivitas akademika maupun negara hari ini berbenah. Maka maksud kula napa lek negara wae berbenah, negara saja mulai melirik Salafiyah ini, maka kula suwun masyarakat sudah harus mulai untuk kembali melirik tinggalan asli para ulama-ulama kita. Jadi ulama-ulama Sunni, ulama-ulama Indonesia baru tahun 60-an ini tergeser oleh ulama-ulama Wahabi. Setelah Saudi Arabia murni dikuasai oleh ulama-ulama Wahabi ya pada tahun 1930-an. Sebelum itu ulama-ulama Nusantara masih memonopoli majelis-majelis, halakoh-halakoh yang ada di Masjidil Haram ataupun di Masjid Nabawi. Jadi Masjidil Haram, Masjid Nabawi yang hari ini banyak halakoh-halakohnya, tahun-tahun itu masih dikuasai oleh ulama-ulama Nusantara. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Syekh Nawawi Al-Bantani ini masih menguasai halakoh-halakoh yang berada di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Baru kemarin kita kehilangan ulama-ulama kita. Sesuai dengan maksud tujuan awal negara melirik Salafiyah kembali, karena negara merasa sudah mulai kehilangan kekurangan ulama-ulama Nusantara, ulama-ulama yang mengetahui ilmu asli daripada ulama-ulama salafus sholih. Akhirnya negara ini hadir mengakomodir pesantren-pesantren yang masih menggunakan metode utawi iki-iku utawa pesantren-pesantren Salafiyah.
supaya kembali lagi negara ini bisa berkibar di internasional dalam hal ulamanya. Walaupun kita tahu masyarakat kita hari ini semuanya yang dipikirkan ketika sekolah, ketika mondok, ya oleh ijazah apa ora. Dan sekarang negara sudah hadir. Bocah-bocah, santri-santri sing sekolah mung gawe metode utawi iki iku sekarang sudah diakomodir oleh negara. Negara sudah hadir dengan pendidikan diniyah formalnya. Negara sudah hadir dengan mahat alinya yang semuanya mengakomodir kutubut turos, metode pendidikan salafus sholih, salafiyah yang bisa berkompetisi langsung di masyarakat, mendapatkan kesejahteraan, fasilitas yang sama dengan peserta didik yang lain yang ada di negara ini. Maka terakhir kula matur, sepindah panjenengan kenalan kalih maknane salafiyah, jenengan tindak mriki aja sampai ditekoni wong ning jaba salafiyah ki bedane apa karo pondok sing ora eneng salafiyahe. Setunggal minangka tafaulane muasis pendiri Cokro Kertopati menika mugi-mugi santri-santrine nggadahi mental-mental kados mental-mentalipun para salafus sholih nggih menika ulama-ulama sing kajian kitabnya yang kitabnya masih diji sampai dinten menika ingkang nomor kalih salafiyah maknane mencetak kader-kader ulama yang tidak meninggalkan teks asli karya salafus sholih yang kemudian harus bersinergi dengan ilmu-ilmu modern. Dugi mriki kula nyuwun bantuan doa panjenengan sami, pesantren ingkang kados ngeten iki sudah mulai punah, sudah mulai hilang, sudah berganti menjadi pesantren-pesantren dengan metode modernnya semua. Muga-muga karya-karya ulama salafus sholih niki sik wonten sing gelem ngaji, sik wonten sing gelem maknani utawi iki iku, sehingga karya-karya ulama niki tesih wonten ila yaumil kiamah, kemudian kerjanya menjadi double, mergo bocah kudu sinau ilmu-ilmu moderne, karena kita mau tidak mau dihadapkan dengan undang-undang, dengan aturan negara yang mengikat. Ngerti hukum fikih ulama salaf, yo kudu ngerti hukume undang-undang yang berada di negara Republik Indonesia menika. Dadi kerjane bocah-bocah niku abot, keilmuane yo kudu mumpuni, baik secara kutubut turos maupun secara ilmu yang berada di negara ini. Kula suwun pandongane panjenengan sedaya didongakne tesih saged istiqomah, tesih saged wonten sing nitipne putra-putrine wonten pesantren-pesantren salafiyah. Orang menitipkan putra-putrinya ora mung dandani mental lan akhlak tok, tapi secara keilmuan panjenengan pirsa posisi keilmuane salafiyah niku wonten pundi, sehingga panjenengan duweni cita-cita piye ilmune para ulama Islam menika tetep langgeng ila yaumil kiamah. Jadi niki sing kula aturne minimal panjenengan pirsa kemana arah maksud tujuan pondok pesantren salafiyah menika. Intermezzo selingan mergo dalu menika pancinipun ingkang ngaji Gus Fuad, kula namung badali mergo piantone mboten rawuh duka dolan napa ten pundi, sing jelas bleset ngoten mawon. Niku wau Mbah Yai Zuti kowe sing ngaji nggih, kula mboten ngaji mergo niki jamaah kula prayowaleh mendina ngrungokne kula ngaji, minimal kenalan kowe rene iki ning pondok pesantren salafiyah wonten kolafiyah, wonten sing napa hafalan Quran. Kula dhewe wingi ditelepon tiyang matur anak kula badhe kula lebetne ten mriku. Nggih kula tak matur nerokne sing telepon nggih. Pendaftarane mulai kapan sampai kapan? Terus kula matur mboten wonten batese, sak wanci-wanci didaftarne monggo. Terus tiyang niku matur ngeten, kula seneng, kula ngrungokne swantene tiyang niku seneng. Tiyang niku matur ngeten, lek ten lor
Niku pendaftarannya Januari sampai Februari, kula kesupen bulan ini. Sing jelas sing kula eling niku kalimatnya ngeten. Lek ten lor niku pendaftarannya bulan sakmene sampai bulan sakmene. Kula krungu lek ten lor niku kula seneng ati kula. Jadi masyarakat pelan-pelan akan tahu kalau pesantren Takeran ini lek ning lor kuwi ngaji ngapalne Quran, tahfidzul Quran. Lek ning kene ning kulon kuwi ngaji kitab. Lek ning etan ngaji karo sekolah. Kula dugi mriku seneng. Akhirnya masyarakat bisa memahami sebuah pondok pesantren berdasarkan keilmuan. Dan ini alangkah indahnya ketika orang mengenal pesantren itu pesantren Takeran. Kados dene Tebu Ireng ning pondok kulon apa ning pondok etan. Lek ning pondok kulon niku ngaji kitab. Lek ning pondok etan niku hafalan Quran. Lirboyo ning ndi? Ning Makhrusiyah sekolah formal. Lek ning induk ngaji kitab. Tambak Beras ning Mukhibin ngaji kitab. Sing ning kene ngaji karo sekolah. Nggih. Tapi sing paling baku nggih menika panjenengan sebagai wali santri itu paham anak saya mau saya larikan kemana, ben paham agama, nguri-nguri ngilmune para ulama salafus sholih, maka ten pondok kitab. Kalau anaknya pengen seperti ini maka dimasukkan ke sini. Jadi muara yang saya sampaikan pada malam hari ini nggih menika pondok tidak lagi sebagai bengkel, tapi pondok menjadi sebuah institusi pendidikan yang lengkap, yang panjenengan pengen ngersane anake panjenengan, putra panjenengan menjadi anak-anak solih yang bagaimana. Mergo sakniki niku solih niku rapati dibahas. Sing dibahas niku ya ta'ulahu. Kula matur tembuti bolak-balik. Hadisnya kan awwaladun solihun ya ta'ulah. Ya ta'ulah ini niku sing dibahas, solihe mboten. Maka sing rame niku dikir fidae slametani. Tapi mencetak keturunannya menjadi solih yang bisa mendoakan orang tuanya niku arang. Jadi sing diubek-ubek sing dibahas niku ya ta'ulahune. Piye carane ndongakne wong tuane, maka ning kirim donga ana pendake, ana dikir fidae. Tapi mencetak anak-anaknya menjadi solih yang kemudian dari anaknya saja sudah cukup untuk yata'ulahu menjadi tidak terbahas. Ya akhirnya sing seneng nggih Mbah Yai Judi mendina diundang ngimami dikir fida. Mergo anake dhewe ora iso tahlil. Niki kula matur terkait kalih esensi pondok pesantren, kersane panjenengan pirsa pilih pondok pesantren tidak hanya menjadi sebuah institusi bengkel lek nakal engko tak pondok nih, tapi benar-benar pondok pesantren menjadi sebuah institusi yang lengkap, paketnya komplit, panjenengan bisa mengarahkan putra-putrinya. Anakku pengen tak dadekno iki, anakku pengen tak dadekno iki, sudah tidak lagi menjadi sebuah institusi yang hanya ngurusi bocah nakal menjadi ora nakal. Niku wis otomatis, nggih. Niku mboten usah dibahas. Tapi sekarang mulai meningkat, pondok pesantren menjadi sebuah institusi yang bisa diharapkan mencetak mutafaqih fiddin, orang-orang yang benar-benar faham agama, menyelamatkan Indonesia dari kekurangan atau krisis ulama, sehingga negara Indonesia menjadi baldatun thayyibatun warafun ghafur. Allahumma amin. Kelang nyuwun pangapunten, pun jam 09.00 pun 30 petang puluh menit. Kula suwun Mbah Yai Judi dongane.